не атлай. Рахматындан, Пайгъамбарны шафагъатындан, устазланы къууатындан Аллах сен айырма бизни, деб. Амин. Амин. Залимлени зулмасындан, фасыкъланы магърусундан, иблисге алданмакъдан, динибизге булгъанмакъдан Аллах сен сакъла бизни, дегенди. Ой Аллахым, ой джаным, сенсе джюрек дарманым, джазыкъсыныб бир къара, татлы джууукъ Аллахым. Аллахны рахматындан, Пайгъамбарны шафагъатындан, устазланы къууатындан Аллах сен айырма бизни, амин. Залимлени зулмасындан, фасыкъланы магърусундан, иблисге алданмакъ, динибизге булгъанмакъдан Аллах сен сакъла бизни, амин. Аллахха махтаула болсун, бизни инсанла этген, кёб шукурла да болсун, ислам диннге тюзетген. Амин. Амин, амин. Онг джанынга, онг джанынга олтурдум да къалдым, Саният эгечим. Къыйнамайым сени, къобармайым деб этеме. Огъай, огъай. Къойнума алсам да боллукъ эди сени. Огъай. Къаллай бир къыйынынг бар бизде. Да не къыйыным бар? Унутмайма мен адамны игилигин, халаллыгъын унутмайма. Бир адамны да, орус орманны да, а сен а мени эгечимсе, экибиз эгеч бла къарнашдан туугъанлабыз. Халал джюрек Саниятым. Не этерик? Къарт болдукъ бу. Бокъ болдукъ. Ёлмесенг да къартдан болмазса деб. Сёз бар талай, хо. Ийнанныкъ тюлсюз, джамагъат. Быллай адам дуниягъа джаратылмагъан, быллай адам. Ма быллай халал джюрек адам. Бир хапар айт. Анангы къарнашынг эсингде къалай къалгъанды? Джаш заманда. Биле эдинг да атамы. Эсинге бир тюшюр, къалай эди атам? Мен атамы танымайма. Иги адам эди. Джырчы эди. Чамчы эди. Джырчы, чамчы. Кимге ушайма деб турама. Джырчы, чамчы. И, Саният, бир тилегим барды. Ненча эгеч, ненча къарнаш, атларын бир айт. Ма, Дауум биринчи, андан сора ким? Атамы эгечлерин, къарнашларын бир айт. Дауум, Чёккеш, Фарыз, Тауджан, Рамазан, Сейитмадан. Тохта, ненча болдула? Дауум, Кёккёз, Фарыз, Тауджан, Рамазан, Сейитмазан. Алтымы элле? Алай болду. Алты. А къарт атабызны аты къалай эди? Къарт анабызны тукъуму аты къалай эди? Каппушладан билеме, Хауамы эди аты? Хау. Каппушланы Хауа, Мырзабекни къызымы эди? Хау. Хауа. А атабызны уа, атасыны атасы ким эди? Ильяс атабызны. Юнюс. Юнюсню джашыды. А къарт атабызны ненча адамлары, кимле бар эди? Ненча къарнашы бар эди? Айталлыкъмыса эгечлерин, къарнашларын? Къарт атабызны. Огъай, билаллыкъ тюлме. Айталлыкъ тюлмюсе бусагъатда. А бизни атаулубуз бармыды? Билмейме. Кечерукълада атаулула болмазла, не? Аз тукъумдула да болмазла. Шу неме, Учкуландамы тура эдигиз сиз сабий заманыгъызда? Огъары Учкуланда? Хо. Бизникиле да анда тура эдиле, не, анам ишде. Хо. Эсингде къалай къалгъанды Учкулан? Ма бу къазауатны заманында, эсинге бир тюшюр, къызылла келиб не этгенлерин, немсала не этгенлерин бир хапар айтсанг а, немсала эсингдемиле? Къалай элле? Не хата этген элле? Хата этгенлери келиб бизни джуртубузгъа, ол хатады, биринчи хата. Экинчи, элде не хата этеме элле, элде, Учкуланда? Адамны джугъун урлап, ёлтюрюп, адамны юйюн кюйдюрюп, этмейми элле алай? Алай этмей элле. Андан къызылла, хорлам башланды да, къызылла келдиле, не? Ол къызылла келип, эсинге бир тюшюр, эртденми келген элле, сизге не деген элле, юйде ким бар эди, бир аны бир айт. Бир тюшюр эсинге, ашыкъмайын, ангылайма къыйын болгъанын, аны тюшюрюрге эсинге. Келгенлерин билирме андан сора. Джыйылыгъыз деп, сизни эртденбла келген элле? Огъай. Кюн бата. Сизге кюн батамы келген элле? Кёп зат алалгъанмы эди дауунг? Не затла? Юйден джукъ алгъанмы эди, алгъанмы эдигиз? Огъай, огъай, алгъан. Алалмагъанмы эдигиз? Атанг а къайда эди ол сагъатда, Топушай атанг? Къошда. Къошдамы къалгъанды? А бир-биригизни тапханмы эдигиз Къазахстанда? Тапхан эдик, кеч тапхан эдик. Кеч? Палий бла сенми бар эдигиз? Андан сора киши болмагъанмыды сиз? Огъай, бар элле. Кимле бар элле энтда, эгеч-къарнаш? Эки джаш бла алты къыз. Алаймы эдигиз, даууму? Ту, машалла, ала къайдалла да? Андамы ауушханла, или мындамы ауушханла? Анда? Хо. Къазахстанда не? Ой, Аллах, Аллах. Къуру экиси къалгъанла, не? Экигиз, эки эгеч къалгъансыз. Барысы да Къазахстанда къалгъанла. Аллах, Аллах, Аллах рахмат этсин. Аллай, ариу къарнашыны юсюнден айтдырчы. Ариу къарнашынгы юсюнден не зат? Хапар айтчы, не зат? Мен билмейме аны. Келин айтады. Абугалини. Абугалини юсюнден бир хапар айт дейди. Абугалини билмейме, не айт. Да, Абугали ариу джаш болгъанды да. Башха бир сюйген къызы да болду, сюйген къызы да Назмула айтып деп. Аны айтчы. Билмейме. А, унутуп къойгъан болурсан, джукъ болмасын. Машалла, бу эсинге да, Аллах къызгъанмасын бу эсинге да. Аллах рахмат этсин. Сабийле кетгенлерибизни Аллах шапагъатчы этсин, шапагъатчы болсунла. Аллах ма бусагъатда къартларыбызгъа саулукъ берсин. Юйюрлеринден, юйдегилеринден къууанып джашасынла. Балаларыны сыйларын кёрюп, балала да сыйлап, аналарын, аталарын, къарт аналарын, къарт аталарын кёп джылланы джашнап, ёмюрю да джашнап джашасын къарачай миллетибиз, халкъыбыз. Сиз сынагъанны, мен сынагъанны, сен сынагъанны, бютеу миллет сынагъанны унутмайын. Миллионла бла, мингле бла джылла джашайыкъ. Мен нек ёсерге керегим атасыз Къазахстанда? Мен нек тууаргъа Къыргъызстанда? Мен нек дуниягъа джаратылыргъа керегим Къыргъызда? Нек? Мен Кавказны къызыма, Къыргъызстанны да къызы болгъанма. Энди бюгюн билмейме. Эсиме тюшед Къыргъызстан. Бек разыма къыргъызлагъа, бизни тийреде къыргъызы, орусу, украини, немсасы, чууту джашап тургъанла. Барыбыз да шохлукъда джашайыкъ. Барысына да разыма. Кёп зат джашауда аладан сынагъанма, аладан юйреннгенме, кёп тилли миллетден. Алай болса да, сабийлик заманымдан Кавказ не болгъанын билмегенликге, анамы кюйлеринден олтуруп ингир сайын джюн тарай, неда чында эше, кёзлеримден джыламукъла агъа, кюйле айта эди да, а мен а ангыламай, былай келеем да къатына къысылып, школгъа барамем, бармаймем, билмейме. Анам, энтда бирчик джырла десем, ол джыр тюлдю. Не джыр хапар айтаса? Ол, мама, анам, бир джырла, анам, бир джырла дейем да. Сора дагъыда айтар эди, тохтамасам. Кюйлени, Кавказны айтып, эсине тюшюрюп. Унутмагъанма. Ананы кюйлеринден мен сюйгенме Кавказны, былай сагъыш эте билгенли, Кавказны кюсеп тургъанма. А кёчгенибиз а, кесинг билесе, меннге 28 джыл болуп алай келгенме бери. Аллах, Аллах. Бир адам да сынамасын. Къарачай-малкъар миллет сынагъанны бир миллет да сынамасын. Не этейик? А нек кёчюргендиле бизни алай? Вот нек кёчюргенле, къайдам? Аталарыбыз, къарнашларыбыз, балаларыбыз къазауатда, немсала бла къазауат этип, ата джуртларын къоруулай, уллу Совет Союзну къоруулай, джан бере, джаралы бола, сакъат бола, майдаллы бола, джигитлик майдаллы бола. Дагъыда аланы аналарын, эгечлерин, юй бийчелерин, балаларын бир сагъатны ичине мал джюрютген вагонлагъа джыйып малланыча, кимини 14 кюн, кими андан да узун кюнлени Средняя Азия бла Къазахстаннга сюрюп элтгенле. Сууда батдырыргъа деп да умутлары болгъанды. Андан, эл айтыугъа кёре, Сталинни аллай немеси болгъанды, сёзю, тохтатханла да, суугъа къуяйыкъ дегенлеринде, огъай, къуймагъыз, сагъыш этген болур да, огъай, къуймагъыз, бара баргъанда, орусча айтханда, история нам этого поступка не простит деп. Если что, кечмегенбиз. Суугъа къуймаса да кечмегенбиз, унутмагъанбыз, кечмегенбиз, кечерик да тюлбюз.